Os ych chi wedi cyrraedd y sesiwn yma, chi wedi dysgu sut i chwarae'r codi A5, D5, E5. Chi wedi dysgu sut i symud o un cord i'r llall yn llyfn, a chi wedi dysgu sut i chwarae rhain gyda gwahanol rhythmau, yn cynnwys cwaferi a sut i chwarae gyda swing. Ni hefyd wedi dysgu strwythur y blues 12 bar yn fras. Yn y sesiwn hyn, byddai'n dysgu sut i ddechrau a gorffen y blues 12 bar, a hefyd edrych ar sut i amrywio rhythmau yma ni wedi dysgu mor belled. Felly, gadewch i ni edrych ar y pethau yma nesaf. Felly, ni wedi edrych ar strwythur y blues 12 bar, ond ni heb trafod sut i ddechrau a sut i orffen y blues eto. Felly, dwi'n mynd i edrych ar hwn nawr. Un peth allwch chi feddwl am yw'r 4 bar ola yn y strwythur hwnnw, sef yr E, y D, wedyn A E unwaith eto. Neu allwch chi hyd yn oed feddwl am y 2 bar ola. Mae'r rhan hyn yn gallu cael ei alw yn turnaround, neu dyma lle mae'r 12 bar yn dechrau unwaith eto. Nawr, allwn ni ddefnyddio y 2 neu 4 bar yma fel ffordd o ddechrau'r gân, enghraifft fel hyn. So E, D, A, E. A mae hwnna'n rhoi rhag arweiniad digon clir wedyn i ddechrau'r blues 12 bar. Pan i ni'n gorffen dan, mi allwn ni iwso yr un 4 bar ola yna, ond newid y diwedd rhywfaint i wneud yn sicr bod ni'n gorffen y gân off. Felly, beth allwch chi wneud yw jyst dala'r A ola am un bar ychwanegol, fel hyn. So E, D, A eto. Beth gellir wneud ar y diwedd hefyd yw newid y rhythm rhywfaint a hefyd ychwanegu falle un cod uwchben yr A neu o dan yr A i awgrymu diwedd. Rhywbeth tebyg i hyn. Felly, gadewch ni edrych ar rhan y rhythm nawr a gweld os allwn ni amrywio hwn ychydig, fel bydd yn swnio'n fwy tebyg i falle rhywbeth byddwch chi'n clywed ar recordiadau. Fi eisiau gwneud yn glir, mae beth ni wedi dysgu yn y sesiwn blaenorol, mi fydd hwnna yn gweithio fel blues syml, ond be dwi'n mynd i ddangos nawr yw ceisio amrywio fe, wneud yn fwy diddorol o bosib. Yn syml iawn, allwch chi gymryd yr A5, a wedyn ychwanegu un nodyn iddo fe, sef cymryd y trydydd bys a chwarae fe ar y 4rydd ffret o'r un llinyn, sef yr llinyn D. Felly, os chi'n chwarae rhain ar ôl ei gilydd gyda rhythm swing, mae'n swnio fel hyn. Fi'n siŵr bod y sŵn yn adnabyddus iawn i chi, mae fe ar sawl record. Beth sy'n wych am y gitar yw bod chi'n gallu cymryd un patrwm fel la, o wedyn ailadrodd ond ar llinynau gwahanol. Felly, os fi'n gallu chwarae hwnna ar patrwm A er enghraifft, allai hefyd symud lan i'r llinyn D. Felly, dwi'n chwarae'r bysedd ar y trydydd llinyn, o chwarae'r D ar y 4rydd llinyn o dan fe, felly fel hyn. Ac yn y blaen, allai fynd lawr i'r E hefyd. Felly, trwy wneud hyn, allwch chi dechrau cael patrymau chydig bach mwy diddorol. Felly, i orffen, dyma blues 12 bar gyda dechrau a diwedd a nifer o amrywiadau. Ceisiwch sboto beth yw'n wneud a ceisiwch gwrando i recordau i weld yr amrywiadau yma. Felly, mae'n mynd rhywbeth fel hyn. 1, 2, 3, 4.